Ang buwas damlag ka mga orihing tubo kan pamatan-en ang ginabalikid kang aton pinalangga ng gobernador. Sa anang administrasyon, ang Educational Assistance Program ang ginpatigayon. So kadya, pinakahustugid nga tiyempo para matuguan kang ayuda ang ating kabataan, hindi pang taw-taw sa politika, hindi para nga pahamuton ang sangka politiko, kundi bulig halin pa kang 9 years ago nga para sa kabataan agad nga makasilid sa kolehiyo. Huwag ninyong ilalagay ang futuro ng inyong buhay sa panandalian na kwarta na ibibigay sa inyo, lalo na pagdating ng eleksyon. Students, youth, you are the future of this beautiful province. We help you sustain your families. We help you sustain yourselves. I want you to be proud someday that I am an Antiqueño. Milibo ka mga estudyante nga Antiqueño ang nakabenepisyo. Kagja ang may bahalgid nga epekto. Sangkadena nga pag-inugali kasang ka-leader nga Antiqueño nga may bahil nga pagpalangga kag pag-ulikid sa pinalangga nga probinsya. Tungod ang matuod nga Antiqueño, matuod nga serbisyo. Bricks Ostan, PIO Antique.